Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 28 tarík Marc 2025, cúkkurbaror hóbor, ARC News. Hóboror surhí. Bangladecór Chief Advisoror sófor Cainat, mocra Rohingyar wafesir. UNGA boiçókot búthor fáisalat zita Rohingyar ekkultún. Mog bagir elan, decíttare Mog bagir fúañti training dibar. Punajan cóorot militarir hámela, decíttar moot lustan. Hóboror tofsil. Bangladecór toita hókumotor zimmadar Chief Advisor Dhoktor Muhammod Yunus 26 tarík Marc 2025-or hálotor mazé Cainar zobinor uore sófor ói aiccé dé yiánoré Bangladecór Dhaka Tribune hóbor mazé lekíyore aiccé. Chief Advisor Dhoktor Muhammod Yunus Caina mazé sófor óiyoré foóila baror mocra gorí aiccé dé íba mazé Rohingyalla becá-becí báfa sinta goríyoré mocra goijjé dé yiánoré yó elan goríyoré aiccé. Lamba thaim foijjonto Bangladecór zobinor uore sára loi asé dé Rohingyar wafesir mamlar babote Eciya dec ókkolóttun cántir torof loiyoré ham gorí za foribóu hoiyóre yó Chief Advisor Dhoktor Muhammod Yunusor torofóttun elan gorí aiccé dé yiánoddó Rohingyar wafesir mamlar ham zodi cántir torof loi nogoré dóile Bangladecólla ekkán boro fuñzá boni zaibói dé yiánoré elan gorí aiccé dé yiánoddó 7 bosóror uore Rohingya ókkolóre Bangladecór torofóttun sára di insaniyot hísafe rakí giyé. Honó thaimor mazé taráre wafes donor mazé Bangladecór foóila ham de yiánolla bóliyoré hár thaimor mazé Bangladece kucíc gorí zadde yiánoré yó Chief Advisor Dhoktor Muhammod Yunusor torofóttun Cainar zimmadar ókkol loiyoré boiçókot mocra goijjé dé eçé elan goríyoré aiccé. Dhoktor Muhammod Yunusor torofóttun aró elan gorí aiccé dé dec duniyar hálot saá dóile becá-becí larái ókkol óiyoré aiyér dé eçé bútore Yukrain uddú Gazar hál-haliyotor babote yó perecani zahér goríyoré dec duniyar muúntun elan gorí aiccé dé ei mamla iín zodi hól nogoré dóile dinottú dine larái ókkol duniyar mazé aró barí zaibói dé hoiyóre yó Chief Advisor Dhoktor Muhammod Yunusor torofóttun perecanir sáte elan goríyoré aiccé. Yián óiye dé Chief Advisor report. UNGA Assembly boiçókor mazé mocra gorí aiccé dé íba mazé Rohingya Musolmanor mamlar babote dó Bormar decítta ókkol duk fadde ítarar mamlaré hól goríbar babote búthe fáisala gorí aiccé dé íba mazé 140 ekkán dece tíyaiyóre decítta Rohingya ókkolólla bóli bút di aiccé dé yiánoddó 10cán dece bút nodilé yó diyé dé dúlloi kamiyabi asé hoiyóre yó UNGA Assembly boiçókottún elan gorí aiccé dé yiánoddó Bormar decítta ókkol lamba thaim foijjonto Bangladecór zobinor uore perecanit asé. Ítarar babote cántir torof loiyoré boiçók ibá gorí zaibou dé yiánoré yó UNGA Assembly boiçókottún elan gorí aiccé dé yiánoddó Bangladecór UN-or zimmadar Salauddin Numan Chowdhuryr torofóttuno elan gorí aiccé dé cántir torof loiyoré mamlaré hól goríbar babote boiçók uggúa ói zaibou dé yiánoré yó elan goríyoré aiccé. 10cán dece nodé dé eçé bútore Caina, India, Racia dó Kambodia dó e 10cán decór bútore e dec iíno camil asé. Yián óiye dé UNGA report. Arkan raijjot Mogor torofóttun hátiyar dóijje dé dhái Mog bagiye order nelai di aiccé dé íba mazé 18 bosóror uore 35 bosóror nise asé dé maiyafuain ókkolóttun Mog bagir fúañti tíyaiyóre ham gorí za foribóu dé 18 bosóror uore 45 bosóror nise asé dé morotfuain ókkolóttuno Mog bagir training luwa foribóu hoiyóre Mog bagir torofóttun elan gorí aiccé dé yiánoddó Arkanot asé dé Rohingya Musolmanor morotfuain ókkolór saráng ókkoló Mog bagiye luwa cúru goijjé dé yiánoré yó Arkanor cóto cóorottún Rohingyar hórkoti goiyé elan goríyoré aiccé. Mogor torfóttun hátiyar dóijje dé dhái tará ehónor thaimor mazé becá-becí óibolla kucíc gorí aiyér dé yíanottú 2 bosór foijjonto Mog bagir thénin luwa foribóu hoiyóre yó Mog bagir torfóttun elan gorí aiyér dé yíanottú Arkanor soiddúan cóoror bútore ehónor thaimor mazé tará becá-becí ham ókkol gorí aiyér dé, éçe bútore Rohingya ókkolóre yó Mog bagit gólibolla din din saráng gorí aiyér dé dú dakat dé yíanoré yó Arkanottún elan goríyoré aiccé. Mondhút asé dé Rohingya ókkolóre yó 8000 inthúzi ókkol diya cúru goijjé dé yíanottú aijjó foijjonto taráre honó cánti torellói nizor farat nizor górot dedde yó nái, din din Mog bagit gólibolla borazuri gorí aiyér dé yó asé. Yían óiye dé AEN riport. Arkan raijjo Purunajeng cóoror mazé asé dé Ompiu Peyang hoóde yíanor mazé Marecor 25 tarík házinna thaimor mazé militari kaunsilor torfóttun jet plane loiyóre hámela uggúa gorí aiccé dé íbar mazé decítta tin zonor moot óiyoré 14 zonor uore decítta gáil óiye dé yíanoré Western Newsor mazé lekíyoré aiccé. Bormar decítta Arkanor wotoni ókkol din din becá-becí perecanit fori zargói dé yíanottú cánti torellói elac goríbolla bóliyoré hóspital ókkolóttu zai nofaré dé yíanolla decítta ókkol becá-becí perecanit asé dé yíanottú militarir torfóttun hámela ókkol gorí aiyér dé ibár mazé decítta ókkol basibár rasta ebbe dahá nozar hoiyóre yó Purunajeng cóorottún perecanir sáte elan goríyoré aiccé. Yían óiye dé Western News riport. ARC Newsore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolóre tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.